Мюзикл, комедий, йомак, школысо классика. Марий самырык театр у тургымлан ямдылыме репертуарже дене палымым ыштен. 33-ше тургымым театр 33-ше сентябрьыште Мария Элибаеван пьесыж почеш шындыме «Торешвате солаште томаша» спектакль дене почеш. Тиде спектакль эртыше тургым мучаште ончыкталтын. Садлан тиде постановка калыкын йӧратыме комедийышкыже савырнен. Каласыман, самырык театр у тургым почылтмо деч ончычак ик тылзе жап тӱрлӧ спектакль дене калыкым куандара. Ме 2 сентябрьыште почна сезоным тыгай модаш тӱҥална спектакльным «Недоросль», кок спектакль модна 2 сентябрьыште. Варажым кызыт кажне кечын вот лектын коштына яллашке, тыгак лектын коштына школлашке, йоча садлашке. Но вот сезоннам тыгай уже кумда зрительлан ме почына 33-ше числаште. А варажым премьерына-влак лийыт мемнан тений. Ик премьерына уже лийын. Икымше премьерына маналтеш «Наш друг Светофор». Тиде Зинаида Долгован сценарийже почеш шындыме спектакль, тудак шынден, шкежак шынден. Йоча-влаклан вот кузе шкем уремыште кучаш, вот тыгай туныктышо спектакль. Но тидын годымак тиде тыгай йочалан келшыше йомак спектакль. Вот персонаж-влак улыт Карлсон, Фекенбок, Малыш, вот тиде. Ну вот йоча-влак тидым модыт, нуным туныктат. Вес премьера «Сӧсна поминка таче але шӧртньӧ пӱй пампалче» спектакль 37 октябрьыште лиеш. Тиде пьесым кок автор возеныт: Геннадий Гордеев да Угарман кундемын драматургшо Виктор Ляпин. Тыге ик актан пьесе гыч полнометражный пьеса лийын. Молан «Сӧсна поминка таче»? Вот тудо те шарнеда, ученик Геннадий Гордеев, он «Сӧсна поминка» пьесыш почеш шындыме спектакльым, но темыж дене тыгай мо дене чыла формыж дене тудо пьесым шарныкта. Тудын мо, кузе манаш, умбакыже улеш. Тачысе кечышке кусарыме ситуаций, но тудо шукыж дене кылдалтын тудо пьеса дене. Тудын темыж дене кылдалтын тӱҥ шотышто. Мутат уке, персонаж-влак весе, улыт жап весе. Вот садлан вот тиде лиеш мемнан икымше премьерына. Самырык театран зрительже-влак тӱрлӧ ийготан улыт гынат, кушкын толшо тукымлан тыште поснак кугу тӱткыш. Садланак школ программыш пурышо произведений-влак чӱчкыдын сценыште шындалтыт. Черетан тыгай постановка Иван Сергеевич Тургеневын «Ася» пьесыж почеш шындыме тыгаяк лӱман спектакль. Сценарийым Эрвина Гордеева воза, сценышкат тудак шында. Каласаш кӱлеш, вот «Сӧсна поминка» и «Ася» спектакль тиде йоча-влаклан пашам ыштыше театр-влакым да курчак театр-влакым кумлаҥдыше проект почеш, полышым пуышо проект почеш шындалтеш. Мыланна тиде кок спектакльым шындаш лӱмынак оксам ойырымо, и мо тиде федеральный окса дене ме шындена, шындаш тӱҥалына или шындена, кызыт уж паша кая кок спектакльым. А варажым тыште ме уэш уже уэште ме кеч-кунамат луктына у спектакль-влакым, тыгай уйлан келшен толшо интермедий-влакым шындена, и тиде паша мемнан вуча. Но тундеч ончыч эше лиеш вот мемнан республикын кечыжлан пӧлеклалтше тыгай литературно-музыкальный композиции Зинаида Долгова тиде сценарий дене пашам ышта, вара тудак тиде шукташ тӱҥалеш тиде пашам. Вес премьер «Ватемын марийже» маналтеш. Оҥай пьесын авторжо Марий самырык театрын режиссержо, драматург Валерий Григорьев. Тиде спектакль тудын 35 ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтеш. Калык ончыко у постановка февраль тылзыште лекшаш. Тудым Зинаида Долгова шында. Каласыман, Зинаида Долгова режиссер семынат, драматург семынат ятыр тырша. Тыге у тургымышто тудын возымо «Изи ир мӱкшын мурыжо» лӱман спектакль сценышке лектеш. Тиде пьесе драматург-влакын конкурсыштышт сеҥен. Спектакльым Олег Иркабаев шында. Шошо велеш ме тыгай кок кугу пашам ме ямдылена. Икымше пашаже тиде кок пашажат ямдылалтеш сеҥымашын 35 ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтше лиеш. Иктыже тиде Александр Петровын пьесыже маналтеш «Мариян тулык вате». Весыже «Любовь во время войны». Вот кок редакция же такая киносценарий кӧн Дмитрий Королевын киносценарийже почеш лиеш тиде спектакль. И тудак шындаш тӱҥалеш Дмитрий Королев тиде «Любовь во время войны» спектакльым. Тиде «Мариян тулык ватым» мый шындаш тӱҥалам. И тиде апрель, май тылзылаште лекташ тӱҥалеш кок спектакль. И эше ик гана ушештарем, вот тиде спектакль-влак Сеҥымашын 75 ияш юбилейжылан пӧлеклалтше улыт. Ну, кок спектакльыштыжат, мутат уке, тиде сар дене кылдалтше, сар жап дене кылдалтше. Кеч вот Петровын пьесыже эрта марий ялыште, но тудо кок жапыште эрта, вот тачысе кечылаште эрта, да тудо и шарнымаш дене пӧртылеш героиня сар жапышке. Кузе вот тудо шке илышыжым шергал лектеш, и тыгай оҥай сюжет, моткочак и чоным таратыше сюжет. И вот садлан пӧлеклалтын тудо Сеҥымашын юбилейжылан. А вес пьесыже «Любовь во время войны» тудат кая Москваште, но сар жапыште кая. Сар жапыште, вот, но кылдалтын адакат сар дене, вот сар гычын пӧртылеш героинян эргыже, вот тиде еш историй. Республикын шушаш 100 ияш лӱмгечыжлан кызыт ятыр мероприятий пӧлеклалтеш. Самырык театрат ӧрдыжеш огеш код. Марий Элын юбилейже вашеш артист-влак йоча мюзиклым шындат. Кызыт сценарийым возымо паша кая. Икманаш, 39-ше театр тургым самырык театрлан молгунамсе семынак моткоч поян да лектышан лиеш. Садлан кажне спектакль зал тич ончышым пога манын, ӱшаныме шуэш. Уже начали экономить. Народ разъезжается.